Comeza o Galiza Metallica. Moi boas, son Pati Castro, benvidas e benvidos a outro Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% rock e metal galaico, desta volta máis ibérico ca nunca. Neste episodio número 93 vas a ter un Galiza Metálica totalmente cargado con entrevistas e con 3 horas de música metal do mellor da península. A que esperas para quedarte aquí na 106.0 FM de Antena Miño, na 93.9 de Radio Filispín en Ferrol e Terra de Trasancos e na 106.1 de Radio Piratona en Vigo. Que estivemos a escoitar? Pois comenzamos máis que duro con Nagasaki Sunrise. Eles son lisboetas, fan thrash metal e punk e próximamente van a ter unha xira por todo Estados Unidos que comeza en breve, para en marzo. Se queres máis información desta banda lisboeta e do seu álbum Destroyer, que estivemos a escoitar aquí mesmo, viaxa ás súas redes sociais, aí vas a poder atopar de todo e escoitar moito máis desta banda, ao igual que os seguintes. Alameda, Lisboetas de 2016, esta banda de progressive group metal vannos a traer unha canción chamada Inverno. E decirvos que próximamente tamén viaxan a Italia para o Rocker Sound Fest de 2025. Vamos a escoitar Alameda e o seu Inverno. Especial programa Metal Ibérico con Pati Castro e Filipe Marta no Galiza Metálica. Y yo corría con tu hijo, que era como un niñito de agua fría. Y el otro me mandaba cientos de pájaros que me impedían el andar y que dejaban escarcha sobre mis heridas de pobre mujer marchita. Tu hijo era mi fin y yo no lo he engañado. Pero el brazo del otro me arrastró como un golpe de mar, como la cabezada de un mulo. Y me hubiera arrastrado siempre, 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 aunque hubiera sido vieja y todos los hijos de tu hijo me hubiesen agarrado de los cabellos. Estás aquí no Galiza Metálica escoitando unhas grandes bandas ibéricas. E como non, tiñamos que chamar aquí ao Imperatore Felipe Marta do SOS Heavy Metal Radio Show. Moi boas, Imperatore. Olá, Pati, estamos de volta então para mais uma sessão do Galiza Metallica e vai ser, aliás, já está a ser uma viagem incrível através dos sons mais pesados da Península Ibérica. Estamos no início, mas a coisa promete ser bem densa, bem dura e, sobretudo, uma sessão do Galiza Metallica repleta de muita atitude e adrenalina, sempre a ferver. Ai, sí, a verdade é que o Galiza Metálica bebe moito do SOS, ti sábelo. Entón, intentamos manter aí o ritmo e, sobre todo, manter ese templo da perversión sónica onde todos estamos embutidos. Sem dúvida, tivemos de queimar bem com o som dos Alameda, uma banda lisboeta bem interessante, não é? Como disseste, e bem atrás. Já se formaram por volta de 2016, estivemos com Inverno, bem adequado, aliás, a este ambiente que estamos invernal a vivenciar, não é? Bem violento, bem turbulento, bem invernal, como disseste, sí. Infernal no fundo, não é? Atormentando muita gente que não pode sair de casa e tem que ficar obrigatoriamente a escutar-nos. Sí. É interessante isso, não é? Obrigar sí, as pessoas a escutar-nos desta forma. Sí. Por certo, sabemos que moitos de vós nos escoitades no carro, o sea, no coche, sí, porque é unha zona perfecta para poder darlle caña ao volumen sí, e circular ben rápido. Exactamente. Sí. Bueno, ou polo menos pensar en outras cousas na mentras estás aí no pedazo de parón, non, de carros que hai, que normalmente tamén a pitar, Sí, vamos sí, tudo a andar ali a dar caña com o metal, a bater do Galiza Metálica, não é? Olha, atrás tivemos também em Granada com uma banda super, mas mesmo super interessante. Adoro estes tipos. Eu sei que os adoras, por eso mismo quería que os presentaras ti. Quen son esta banda que tanto adoras? Falas dos Perpetual Night, como disse, uma banda de Granada, de death metal melódico ao mais alto nível. Tem temas bem curiosos, como o que escutamos, o Hierbas Amargas, ali com umas influências bem exóticas em termos de som, a deixarem qualquer um completamente rendido, ou seja, hipnotizado. Sí, por certo, estarán o día 18 de abril en Portugal. A sério? Não Sí. podemos perder isso. Aliás, não, está a pensar noutra coisa. 17 de maio, que é o final do Lauros Metal Battle, não é? Exactamente. Está a dizer, isto vai ser aqui uma 18 de abril vai a ser o milagre metaleiro. A ressurreição do metal. E tamén, como non, estarán no Metal Resurrection. Ou sexa, tamén andarán pola Galiza este ano, así que non podemos Fiquei perdernos. Sí, non podemos perdernos. Eu non quero a perder estes tipos. Perpetual Night. Son No, muito bons. Moito bons. Co Pepe Moreno, non é? Ai, brutal, brutal. Esta colaboración de Hierbas Amargas a mí me deixou loca totalmente. E nos vamos para unha banda que leva dende 1996, unha banda eu creo que bastante Lendaria, non é? coñecida. Sí, lendaria, pódese xa falar. Quando falamos de groove no metal, estes são, sem dúvida alguma, um daqueles agrupamentos incontornáveis da cena espanhola. Eles são de Madrid. Exactamente, e acaban de sacar algo que seguro que che gusta. Estamos falando de Hamlet. De que estamos a falar? De Acto de Fe. Estás escoitando o mellor metal ibérico, aquí no Galiza Metálica. No quise perder. Estás escoitando Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño en Braga, Portugal, na 106.1 de Radio Piratona de Vigo e na 93.9 de Radio Filispín en Ferrol e Terra de Trasancos. Que saibas que si non nos podes atopar xusto na FM ou na web destas radios, que podes facelo en plataformas tipo iVoox ou incluso YouTube, porque sí, temos aí aloxado o noso podcast, para que poidas disfrutar do Galiza Metálica sempre cando queiras. Muito bem, tivemos em alta rotação atrás, primeiro com os Hamlet, trouxeram-nos um dos temas de avanço ao seu novo trabalho, tivemos com Acto de Fé. E depois viajamos até Sintra para estarmos em contacto auditivo bem doloroso com uma das bandas mais brutais da cena death thrash metal portuguesa. Falo dos Sacred Sin. Encantáronme este Blinder Anger. Gustoume moito esta formación que xa levan activos desde fai moitísimo tempo. Desde 1991. Pois sí, e que, vamos, si visitades as súas redes sociales fliparedes, porque realmente están moi activos. E tamén nos vamos a ir con unha banda. Mas antes de avançar, convém referir que os vimos ao vivo com os Kreator e arrasaram completamente. E arrasaron completamente. Kreator e Toshiko, sí. em Lisboa. <laughs> Encantáronme. Brutalíssimos. Bueno, pero mostraram o nível que eles têm, não é? Sí, a verdade é que sí, que eran todos extremadamente bos e eles destacaron tamén pola súa profesionalidade. E nos vamos até Coimbra. A Coimbra, exacto. A terra dos estudantes, não é? <laughs> Da decadência estudantil. A decadencia total. Nos vamos cunha banda nada en 2019 que fai groove e black metal. Quen é esta banda? A ver. Falas dos Aoi 2. Exactamente, unha banda que van a estar próximamente o día 17 de maio en Viseu, no Tondela Rock. E vouvos a deixar con eles e o seu Trauma. E agora no Galiza Metálica toca a entrevista con Cividade Gil. Nesta primeira hora imos a falar con Raúl, o seu vocalista, para coñecer un pouco máis sobre esta banda da zona de Pontevedra. Boas, eu son Raúl, o cantante de Cividade Hill. Os demais membros da banda son Rubén, o guitarrista, Berto, o baixista e Samuel, batería. Somos un grupo de Bueu, Pontevedra. O estilo que facemos é metalcore, se ben é certo que temos influencias do deathcore, do nu metal e do hardcore tamén. E a banda formouse en 2020 e dende entón sacamos tres singles cos seus tres videoclips. E este pasado verán pois sacamos o noso primeiro álbum de estudio, The Death of All Hope, o cal conta con 10 temas e unha duración de 40 minutos. A banda xurdiu porque, bueno, eu despois de estar moitos anos tocando en distintos grupos, levaba xa moito tempo coa idea de ter unha banda de metal pesada e ademais pois tiña ilusión de poder facelo cos meus amigos. Por situacións da vida, pois nunca se daba feito, pero en 2020, co COVID, pois a cuarentena fíxome pensar, bueno, estou farto de esperar, voulle comentar esta idea aos meus amigos. Empezamos este proxecto como unha especie de experimento, porque todos viñamos de outros estilos. Eu nunca fora cantante, por exemplo, sempre tocara a batería. E bueno, comezamos a ensaiar, empezamos a tocar algunhas cancións que eu tiña escritas por aí, xa que xa de moitos anos atrás, porque como xa dixen, pois a idea xa levaba moito tempo na miña cabeza. E pois pouco a pouco fomos mellorando e creando pois moi boa conexión e un sentimento de pertenza a isto e pois bueno, pois aquí estamos. Respecto ás letras, pois falan de distintas cousas cada unha, pero a idea do álbum é principalmente pois a loita interna contra as nosas decisións, o sentimento de culpa e o aillamento dentro da nosa propia mente. Hai letras que falan de vivenzas persoais, de arrepentimento, de medo, inda que tamén hai algunha que fala pois da nosa propia amizade dentro do grupo, da esperanza de sentirnos mellor. En directo, pois, tratamos de ofrecer sempre concertos con moita enerxía, involucrar a xente, que haxa movemento, povos, e ata agora pois a xente sempre se involucrou moi ben, polo que a verdade é que o directo sempre o gozamos moitísimo. Agora mesmo xa comezamos a escribir nova música, pero o que estamos a facer sobre todo é ensaiando, preparándonos para tocar en directo. Temos xa varias datas confirmadas en Coruña, en Santiago, en Pontevedra, en Cangas do Morrazo, temos varias en Vigo, e temos outras que estamos aí falando para cerralas. Entón, a nosa intención para este 2025 é movernos, tocar moito, facer unha xira por Galicia e se sae algunha data fora, pois perfecto para nós. O noso seguinte concerto en Coruña, o 31 de xaneiro na Filomatic, xunto a Saidat Gil, que son de Coruña, e a Dreadful de Vigo, que son dúas bandas amigas, pero que parécenos realmente boas e fixámonos moito no que fan. E despois tamén temos concertos con Herba, con Tear Me Apart, e bueno, con moitas outras bandas. E se alguén está interesado en saber cales son estas datas, pois pódenos seguir en Instagram, que aí temos o cartel, e iso. En nome da banda quero dicir que moitísimas grazas por esta entrevista. Parécenos moi guai e moi necesario o apoio ás bandas que están xurdindo en Galiza, ás bandas de metal, a todo o movimento, toda a escena que se está producindo. Espacios como este pois fan que, bueno, pois que nós como músicos, como artistas, como xente que queren pois darse a coñecer, pois que se sintan máis arropados, polo tanto, pois apoiar este tipo de espazos e simplemente pois mandar un saúdo para os oíntes de Galiza Metálica e SOS Metal Radio Show. Moitas grazas. And if you still don't see. Needed something simple, something to break the heart, to put it back together, give it a new start. Galiza Metálica. A million dreams go by as the sun hits my eyes. I'm missing the certainty of always being here. My strength is wavering. My faith is failing. My soul is ripped apart. A million dreams go by as the sun hits my eyes. I'm missing the certainty of always being here. My strength is wavering. My faith is fading. The walls are closing in. My strength is wavering. My strength is wavering, locked inside my mind. My faith is failing, all is left behind. The walls are closing in. My strength is wavering, locked inside my mind, it's left behind. Estás escoitando Galiza Metálica con Pati Castro e Filipe Marta. Estivemos a escoitar Blame Zeus, unha banda da zona de Porto activa dende 2010. É verdade, eles que nos trouxeram um grande tema chamado For the Strong and the Faithful, e estes Blame Zeus que se encontram precisamente a realizar uma turnê europeia, se não me engano, com os brasileiros Semblant. Exactamente, van a estar por Bélxica, Alemania e van a ter unhas cuantas datas en este febreiro, así que, bueno, febreiro e remate de xaneiro, así que están aí un pouco ocupados esta xente. Sim, e agora vamos saltar até Albacete e vamos deixar este rock hard rock dos Blame Zeus para trás, porque vamos mergulhar, porque não, num mosh pit bem frenético, bem insano, com os grandes Angelus Apátrida. É verdade. <laughs> Esta banda do 2000 que xa levan, pois mira, 25 aniños aí dando tralla, dando grasa. Sim, é verdade. E quando se fala de thrash metal espanhol, e não só, já tem uma forte reputação também internacional, estes Angelus Apátrida não passam despercebidos, porque eles são mesmo bem intensos. Sí, são o top do top. Decirvos que van a ter unha xira por a zona de Castellón, Córdoba, Jerez. En Castellón van a estar o día 8 de marzo, en 14 en Córdoba, o 15 en Jerez, o 21 en Almería. Non vos perdades esa xira si, por favor, vos colle por perto. Se non, pois teredes que esperar a que veñan para aquí, non queda outra. Sem dúvida. Vamos chegar com os Angelus Apátrida e eles trazem-nos We Stand Alone. É uma grande malha. Vamos a escoitar We Stand Alone. Scream for the. E xa chegamos ao final desta primeira hora do Galiza Metálica número 93. Non vos perdades con quen estivemos, eles son os lisboetas Speed Demon. Thrash metal dende 2011 co seu Speed on Fire que estivemos a escoitar. E agora nos vamos a quedar tamén por Lisboa cunha banda mítica de 1992 de black metal. De quen falamos? De Filii Migrantium Infernalium. Vamos a quedar con eles e o seu Moira. Cansado da radiofórmula? Cansado de escoitar sempre o mesmo? Escoita e coñece máis sobre as bandas da túa contorna. Escoita e degusta o Galiza Metálica. Libres para ser dóciles, reflejos. E comenzamos esta segunda hora aquí no Galiza Metálica con Dharma, os zaragozanos que fan thrash metal e groove. Non vos perdades a esta banda zaragozana de 2008 e o seu Un Mundo Muerto. Espero que che gustara o igual que o que imos a escoitar a continuación. Eles son da zona de Igualada, en Barcelona. Non vos perdades a Crisis. Eles fan puro thrash metal dende 2008 e aínda que agora se atopan nun momento de parón, vamos a escoitar Stream Fire Hazard. Xa entrache en contacto co Galiza Metálica? Se non é así, a que esperas? Envía as túas novedades e a túa música a galizametálica@gmail.com. Suffocated by broken morality. E vamos a seguir aquí, como non, co gran imperatore Filipe Marta, que nos vai a falar dunha banda lisboeta que acabamos de escoitar. Eles son nados no 2019 e fan groove metal. Falas dos Last Peace Before Death, uma banda bem intensa. Poderíamos estar aqui a caracterizá-los com muitas palavras, mas o importante é que são bem poderosos, uma banda bem musculada e, em jeito de curiosidade, se gostarem deste vocalista, penso que se chama Edgar Alves, podem também escutá-lo, aliás, nos Algema, outra banda bem poderosa onde ele está à frente da parte vocal. Mas aqui com os Last Peace Before Death, de onde escutamos Reset, mostra que esta é uma banda bem poderosa e eu pessoalmente espero que lancem em breve mais um novo trabalho, porque este trabalho de estreia foi simplesmente arrepiante. A verdade é que sí. Vamos a proseguir porque hai moitas bandas aquí na península. Non é? Montes delas. Estos especiales, a verdade é que son moi agradecidos. Primeiro porque hai moitas bandas que merecen a pena e que teñen perlas escondidas. Perlas acústicas, claro, eso sí. Pero as musicais. Sí, pero las musicais. Normalmente son bastante oscuras, machaconas e que che fan perder a cabeza as que máis nos gustan aquí no Galiza Metálica. E os próximos senhores chegam-nos de Coimbra, portanto é mais uma visita que vamos fazer à cidade dos estudantes, não é? E uma banda poderosíssima também de thrash metal, eles situam-se mais dentro do death groove metal e mesmo progressivo, mas para mim são bem thrash, bem pesados. E tem um tema novo que vamos escutar aqui no Galiza Metálica, não é, Pati? Exactamente. É unha banda, como ti ben dixeches, da zona de Coimbra, e vamos a escoitar a Destroyer of All co seu Ritual. All the sorrow and pain, nothing will fill the. Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% cultura rock e metal galega. E seguimos avanzando cunha gran banda, Valdemar. Acabas de escoitalos co seu Devil's Child. Esta banda de Baracaldo, activa dende 1999 e que fai power metal, vai estar con Belcanos e Aquelarre o sábado 1 de febreiro na Sala Master Club en Vigo. Non te perdas a esta gran banda, ao igual que Primal. Attack. É uma grande banda lisboeta, dizem que estarão ainda ativos, não sei, têm estado parados pelo menos desde 2019, quando lançaram Heartless Oppressor, o seu segundo álbum de originais, que é um trabalho brutalíssimo, mais um grande frontman, o senhor Pica, que teve em bandas como Seven Stitches, por exemplo, entre outras. É um frontman brutal e neste tema que vamos escutar, inserido então nesse Heartless Oppressor, falo de Red Silence, vocês podem sentir toda essa fúria sonora dos Primal Attack. Também atenção à produção, um trabalho que foi gravado por Miguel Trezo nos Demigod Studios, um grande estúdio, um grande produtor, onde já passaram inclusivamente outras bandas galegas, é verdade. Por exemplo, os Nemesis, de Vilagarcía. Os de Vilagarcía. Gravaram lá o último EP. <laughs> Moitos de vós os coñecedes porque son os organizadores do Alén Metal Fest. Que decirvos? Pois que vamos con Primal Attack, esta banda lisboeta de thrash metal groove, co seu Red Silence. Sobre barcas de pedra. E como non, tiñamos que facer unha parada en Compostela, porque sacaron este 2024 o retorno do Abisal. Estamos falando de Urco, este can de tres cabezas mítico que nos trouxo a súa Atlántida. Hai que decir que van a estar no Inferno Rock, no aniversario. Van a ser o día 22 de febreiro, Urco xunto a Su Tagar e a Fónica, así que non volo perdades. Sim, é um bom cartaz, não é? Vale a pena ver estas bandas ao vivo. E agora vamos até Pamplona. Também de lá surge uma banda bem interessante, falo dos The Broken Horizon. Exactamente, eles levan activos dende 2017, fan metalcore ben intenso, feito, sí, ben intenso. Intensito, sí. Ademais van a estar no Comendatio Music Fest de 2025. Sí, efectivamente, en Tomar, en Portugal. Así que vai a ser unha estupenda ocasión para poder velos e disfrutalos en directo. Para abrirche boca, vouche a deixar o seu Before Becoming Lost. Before becoming lost. Galiza Metálica, o teu programa de radio 101%, cultura rock e metal galega. E se estamos falando de melodic death metal, temos que falar de unhos madrileños. Eles, a verdade, é que levan dende 2015 dando brasa. Estamos falando de Voids Legion. Uma banda bem intensa, adoro estes senhores, o seu death metal melódico tem uma intensidade brutal ao mais alto nível daquilo que vocês poderão alguma vez ter escutado. Tivemos com Tremors, um tema que se adequa precisamente àquilo que estive a dizer, não é? Aquela intensidade descontrolada em termos decibélicos. E nos vamos tamén a unha descontrolada intensidade decibélica con unha banda da zona de Santarém. É verdade, são ali da zona de Santarém, falas dos Cruz de Ferro, uma banda bem conhecida, bem mítica em termos de Portugal, eles que cantam sobre os grandes feitos, precisamente, da história de Portugal. Oh yeah, estamos falando dos Cruz de Ferro. Vamos a escoitar a esta banda que leva activa xa uns cuantos anos, sí, desde sí, 2010. Madre mía, xa levan. Sí, pois vamos a escoitalos, os seus defensores. Povo está sereno, o bastante. E agora vamos con outra entrevista nesta segunda hora do Galiza Metálica especial ibérico. Vamos a escoitar a unhos galegos que veñen aquí ao Galiza Metálica a presentar un novo álbum, Misfortune, onde se volcaron moitísimo para sacar para diante un traballo que podedes escoitar agora mesmo. Déixovos con Arson Tides. Wake up, Boas, son Orla, cantante de Arson Tais, que xunto con Adri como guitarra, José como baixista e Víctor como batería, formamos Arson Tides en Vigo. Estamos activos máis ou menos dende 2018 e somos unha banda de metalcore con tintes progresivos. Editamos o noso primer EP, Child of the Tide, no 2019, e en 2022 sacamos a nosa cover do clásico de Aqua, Barbie Girl, e agora en 2025 estamos sacando o noso primer larga duración chamado Misfortune. O xerme ou a idea orixinal. que co tempo deu forma ao que hoxe é Arson Tides surde nas salas de ensaio de Vigosónico. Alí, pois, José, Adri e Jorge, que é un ex membro da banda, ensaiaban de forma habitual, tiñan distintas, pois iso, formacións. Eu tamén fun dando saltos en distintas formacións e chegado o momento nos xuntamos. E nada, un pouco o típico, empezamos a ensaiar, probar cousas, empezar a sacar... Eles xa tiñan algúns temas propios, pero non os presentaran en directo todavía, e co tempo, nada, preparamos un directo e empezamos a tocar. Realmente Arson surde un pouco iso de forma, pois, habitual, como calquera outra banda, ¿no? En salas de ensaio e xente que se xunta. Ao final as nosas letras tratan un pouco de todo, sobre todo de cousas, temas persoais, bastante con tintes bastante depresivos, e tamén falamos un poquiño da terra, no? No noso novo LP temos temas que van dende Death Before Slave ou Denantes Mortos que Escravos, temos temas sobre, pois, a historia un pouco do país, temos tamén temas personais como pode ser xente que se quitou de medio, o tema do mar, bueno, hai un pouquiño de todo nas nosas letras e sobre todo ofrecemos un directo moi moi íntimo, no? Ao final tratamos temas personais, a carga emocional é moi forte sempre nos nosos directos e o acompañamos con moita enerxía, moitos breakdowns, bastante hostilidade, por dicilo de algunha forma. O noso novo traballo, Misfortune, ven dende a pandemia, é un traballo que tiñamos listos para publicar prácticamente, tiñamos un 80% feito antes da chegada da pandemia, e isto marcounos moito porque ao final houbo moitos cambios vitais, como na vida de todo o mundo, e hubo cambios na formación. O noso batería saliu, tivemos que buscar outra xente, nese entretempo pois o noso outro guitarra Jorge, por temas personais, decidiu tamén abandonar o proxecto, e foi un caos. O que ven sendo a gravación empezou primeiro nas nosas casas durante a pandemia, logo tiramos todo a basura, empezamos a gravar dende cero de novo, entrou Víctor, que ao final ten moito background e moita rodaxe, facendo de técnico de sonido para moita xente, de enxeñeiro de sonido, bueno, empezamos a gravar de novo todo o álbum, e nada, por agora a idea do álbum, pois iso, as desgracias, non? A falta de sorte que acompaña o proxecto dende o inicio, e un pouco hai letras de todo tipo, dende cousas personais a cousas máis vagas, como pode ser algunha serie que nos motiva moito, hai un pouquiño de todo, moi intimista nalgúns dos temas, moito máis banal noutros, pero está todo sempre acompañado cunha carga instrumental moi forte, vos recomendo moito que o escoitedes. En un principio, a primeira salida do álbum vai a ser a través de singles, sendo o primeiro Grievance o 6 de febreiro, e pouquiño a pouco iremos desvelando máis cousas. Espero que estedes disfrutando dos temazos que están pinchando hoxe. Vémonos nas salas. Saudos para os oíntes de Galicia Metálica e SOS Metal Radio Show. Nothing can fulfill this. E comenzamos esta terceira e última hora aquí no Galiza Metálica cunha banda viguesa. Eles son Aquelarre, co seu tema Salta. Esta banda, recordade, estará con Valdemar en Vigo e Belcanos o día 1 de febreiro na Sala Master Club. E agora nos vamos a viaxar a Porto, porque alí hai unha banda que fai post-metal. Vamos a escoitar a Icosandria, unha banda de 2022 co seu Yggdrasil. Coñece a túa cultura, coñece as túas bandas, coñéceo co Galiza Metálica. Após 10 anos de dedicação, sacrifício, empenho e paixão pela música, estamos eternamente gratos a todos os antigos membros pelo enorme contributo neste legado de Shadow Man. A todos os amigos, família, apoiantes, organizadores de eventos, casas e festivais em que tocamos por acreditarem em nós. Vocês foram a nossa inspiração e motivação em cada passo desta jornada e desta história. Sem vocês, nada teria sentido. A música é uma linguagem universal e juntos neste caminho criamos momentos inesquecíveis. 10 anos passaram e continuamos na luta. Estivemos cos portugueses Shadowmare, da Lagoa en Faro, non é así? Sim, uma banda bem interessante, eles que praticam um som dentro do death thrash metal, uma banda que já anda por aí, pelo menos, a distribuir muito metal desde 2015. Aparte, hai que decir que van a estar no Slash Metal Fest 2025, 1 de febreiro, no RCA Club. Em Lisboa, naturalmente. Exactamente. Olha, já que estamos a rodar de fundo o som dos Martyrium, deixa-me dizer-te que eles vão estar ao vivo em Portugal, já no próximo dia 1 de fevereiro, no Fora de Rebanho, Associação Cultural, em Viseu, eles que vão estar inseridos no cartaz do 6º Doomed Fest, onde vão participar ainda bandas como Awaiting the Vultures, Void Womb, Red Eye e também os Non-Servant Band, uma banda da Madeira. Portanto, 1 de fevereiro, a não perder Martyrium e estas bandas todas ao vivo em Viseu. E con que nos vamos a quedar agora? A ver, déixame pensar, déixame pensar. Vamos até Barcelona, porque não? Sí, sempre é Estou un bo sempre a sitio. pensar em Barcelona, tanta banda, principalmente boas bandas de thrash metal. Sí, Tem lá os Reaction, tens os Red Shark, boas bandas. Moi Os Terminal boas. Violence também. Vamos a falar de outra boa, que son os Blaze Out. Mas também son thrash metal. Exactamente. Wow. Como non, de 2009. Vamos a escoitar War a Fire. We'll. Galiza Metálica, electrizando os teus oídos dende 2022. É increíble a voz e a potencia sonora destos We Ride, os vigueses activos dende 2009 con puro hardcore punk. Sim, os We Ride, uma das bandas, digamos, mais notáveis da cena galega, eles que talvez não sejam assim tão reconhecidos em casa, mas lá fora têm batido bem forte. Aliás, estão numa grande editora norte-americana, Victory Records, portanto o nível é bem elevado. E temos uma grande frontwoman, como disseste, ela parte tudo, tem muita atitude. Moita mesma. E a verdade, merece a pena, igual que o seu tema que escoitastes, Voices. E agora nos vamos cos Moontrails. Porque... Vamos até Pontevedra, non é? Sí, vamos a viaxar a Pontevedra a escoitar aí dous temas e a ver o que nos contan, porque próximamente teñen un bolo. Os sons máis escuros e potentes do universo metálico sonan na Galiza Metálica. Delay the rain. Hola amigos, son Bestel de Montrails e invítovos a ir o día sábado 22 de febreiro ao concerto que daremos cos amigos de Nocturna na Casa do Artista Amador en Famalicão, Portugal. Alí nos vemos. Un abrazo a todos. Obrigado. E proseguimos esta viaxe sonora pola Península Ibérica, que é o Galiza Metálica, edición número 93, para comentarche, como non, que podes poñerte en contacto con nós, tan fácil como mandar un mail. galizametálica@gmail.com. Así de fácil, mira que. Muito fácil. Agora é só contactar imediatamente as bandas que enviem material, que divulguem as suas atividades, os fãs que estiverem a escutar-nos e quiserem aconselhar-nos também bandas, façam-no. Claro que sí. O importante é interagir, mexer a cena. Estamos contentos con poder decir que intentamos contestar todos os correos e mensaxes. Bueno, aínda que haya algunhas bandas que se nos quedan fora, pois sempre hai novos programas e novas oportunidades para poder metelas. Así que non desistades. Muito bem, olha, deixa-me dizer que no próximo dia 8 de março vai haver um grande evento em Vigo. O que será, Pati Castro? Bueno, non sei, a ver, contame, por favor. Falo-te do 6º aniversário da Vigo Rock Crew, é verdade. Ai. O cartaz é forte e eles recentemente anunciaram que os Cuna de Ódio não poderiam participar deste evento e iriam ser substituídos pelos Raze, um cartaz que inclui ainda, entre outras bandas como os portugueses Dercetius e os Black Bomber de León. Portanto, no próximo dia 8 de março, na Sala Master, temos o 6º aniversário da Vigo Rock Crew. É iso. Oi, pois que ben, a verdade é que mandamos aí apertas, abrazos a toda a organización, que sabemos que son todos uns currantes e que sobre todo que o fan por amor ao arte ou, mellor dicindo, por amor ao metal, non? Sem dúvida. Olha, atrás estivemos no Porto, non foi? Com os Moonshade. Exactamente, unha banda nada polo 2010 que fai pouco fixeron este ano pasado unha remasterización do seu último traballo e regaláronos este Dawn of a New Era. A verdad que molan moito e fan un melodic death thrash, bueno, death thrash no, death metal moi bo. Sem dúvida. E agora vamos até Barcelona. Banda thrash metal É que bem eu tiña aí o jovem, thrash, bem tiña aí xa un pouco na garroxa, sabes? Xa o sentí aí saír un pouquiño porque esta banda que naceu no 2022, que é unha banda bastante noviña, hai Mas que con moito dicir. potencial. Sí, ten moito potencial e creo que fai falta que lle botedes aí unha escoita en profundidade. Vamos a escoitar Terminal Violence e o seu Just Kill. Never end. All at once insanity makes me feel reality. They build the road to build the road, go begin inside the steel. E xa chegamos ao final do Galiza Metálica, este especial ibérico que veu cargadísimo co mellor do metal da península. E tivemos un compañeiro de luxo, como vén sendo habitual, o gran imperatore Filipe Marta do SOS Heavy Metal Radio Show. Moitísimas grazas por estar por aquí. Obrigado eu, foi uma grande viagem, soube foi a pouco. Queria mais, mais e mais sons. Pois sí, a verdade é que me sons de qualidade, non é? Quedeime aí con ganas de máis, pero a próxima semana tendremos outro programa. É serio? E na mentras, estou ansioso por ele. Quédalles o SOS Heavy Metal Radio Show, que é un programa diario que podes escoitar en Antena Miño na 106.0 FM de Braga, en Portugal. Atrás estivemos então com grande thrash metal, com Just Kill dos Terminal Violence e depois death metal sinfónico, não é? Sí, a verdade é Barcelona. Que sí, é que Barcelona é unha cidade que atrae a ese estilo aí metaleiro, bueno, que son os cus inquietos, pódese decir, non? Estivemos, pois primeiro con Eunen, unha banda barcelonesa de symphonic death metal que a verdad merecen bastante a pena, e hai que decir que van a estar en la Berguedana de Thrash con Barbarian Prophecies. Ah, Que te parece? bon cartaz, promete. Bueno, e máis bandas, pero que sobre todo que é unha banda que se move moito con esa oscuridad que a mí tanto me gusta. Levan activos dende 2014 e estivemos a escoitar Affliction. E agora vamos para o final com mais duas propostas sonoras bem dilacerantes para terminarmos em grande. Sí, vamos con Red Eye, o seu Nébula, é unha banda de a zona de Antequera, de Andalucía, non é? De Andalucía, sí. É unha zona que, bueno, comentábamos así en petit comité que é coñecida por facer esos sabrosísimos mantecados. Que rico. E hai que decir que fan tamén un doom e un stoner misturado que tamén igual de rico. Muito bem, vamos então ficar ainda com o som dos portugueses Bizarra Locomotiva, industrial metal para incendiar o final do Galiza Metálica. Eu vou andando. <laughs> Chao, Pati. Pois ten cuidado que chove moito. Sí. Si tal lévoche un paraguas, pois vámonos xuntos Sí, vamos, e solo lle recordo á xente unha cousa, oye, recordade que estamos aquí para botarvos un cable para poñervos a mellor música na mentras e dos concertos, mercade música e faced o posible para que Galiza siga sendo metálica. Estás escoitando Galiza Metálica, onde se escoitan os sons máis roncos da Galiza.